Kapitan Inteng! Ay, kagap-gapok anak inistorya di tarwar. Imbag Mike ta nagawid kan. Agluto kan. Agasam day ta. Nagmalmalam ka anak inistorya. Kasano, nagmayat-mat nga minti nag-iinistoryaan may. Adda kumapay tuloy na ngam nagawid ako. Amo ko, no niya day ta nag-istoryaan niyaw. Di pa nagsina da Sharon Cunita kin Gabi Concepcion. Ay saanan aday ta, sabalin, may mayat itan. Ay, kakaglutom. Di mo aya kayat ama-amo. Noan niya tinag-iinistoryaan ma. Sa anak nga interesado, tuyang. Ni Kapitan Inteng. Ha? Uray day tawan serbi na kapitan. Pag-istoryahan niyaw. Kasano, problemado kanu ita ni Kapitan. Gapo iti kinaado ti problema asang sangwon na iti barangay. Di ko na nakapoy laeng amang panunod kadagiti solusyon kadagiti a problema. Kasta nga ta. Ikatuwin na. Ay, no siyak lakuma, tinagkapitan. Ay, easy ah. Apay no si katinagkapitan. Kahit no naglaingak tuyang. Sigay, agsaludsod ka kanya, tasong bata. Sigay, ngam anyangay nga ruti sa ludsoda. Uray niya. Arithmetic, science, music, English, kabayla kasong batan. Agin lalaing ka manan. Dahito nga round. 100,000 plus 100,000. Ay, unay kamutin tuyang. Tay talang iti damagam kanya. Yung narigrigat mo ta. Naglaka. 200,000. Naglaka. Anggal, saan may ama-anawa dagiti aglalaban iti abagatan? Iso nagawid kami. Apa nagawid kayaw? No, agpipin na tayo dangay. Imbagami asaan dang agpipinatay. Ah. Ngagdidinanog dalaeng. Nga klase ti panunod dita. Kanayon damot nga aga-apay jay. Ado nga min dagiti bartek nga agwalang-walang iti rabay. Nung mabartek da, agkakantada. Madisturbo pa iti karuba da, into nag-aapadan. Kanya ti aramidan iti dita problema. Sika, angkel, ta sika mo ti kapitan. Agpampanunutak nga road. Ehem. Si kamot paray. Manayin. Na, Nangag ko ka, jembagang agpanpanunot ka pare. wala tanay. Nakaroon ti problema iti linaken kapya dito barangay kabildatan. Kahit, anya nga iti pampanunutan masolusyon na pare. Kasano nga taaya. Marigatan kang agpanunot pare. Munta ta ba daw? Marigatan ni angkel kung agpanunot iti solusyon. Amom ko araw, idi nag-eskwila. Siyak, ti kanayon na first honor. Maya! Angkel, ada ka dimot unor mo iday? Siya kaun ti mangsong bat ko araw. Awan ti honor ni angkel mo iday. Ha? Di mo motibagan at tikasta. Kahit no kanayon nagbitbitin na 75 ti grado na iday. Sara ka man. Kaya't mo asawan tataba daw. Adayo analalaing kang ni angkel ka? Ay, kita dayo Na. First honor ko naman. Sige, kwaraw. Tistingan nak. Agdamag ka kanya. Sige. Kitang tamano talaga analaing ka tataba daw. Anya nga ro ti solusyon ti kanayon na panagaapa dagiti nabartak dito'y kabildatan. Naglaka. Sige. Ibagam. Agdangdang agmadlang ng kalma. Katuwain. Day tama na. Nakangangang agdangdangagkan ka. Kastoy na iteramiday. No siyak, ti kapitan. Aw. Agdangag ka ng gail. No agdidinanog da. Makidinanog tayo mitin Ha? Sige, dinanugan. Jay mabak, agbayad. Aw. Jay mangabak, kukuha na di kwarta. Ha? Ay na, nagmayat. Sanaya, kwarag. Ha? Anya, dinanugan. Anya klase a solusyon dayta. Panunot ay at tinasaya at tao dayta. Isumati ko na ni Tata Badaw kagawad. Mayat matkit di Tano siyak ti makidin nanugan. Sigurado asyak ti mga bak. Kukuha kami na kwarta. Ay na, sana nasaya at a solusyon dayta, kwarog. Sana makatao. Nagrigat mo't ngamin ti aganawa. Narigat nga anawaan dagiti nabartag. Dayta ita ti pakarikutan ni Kapitan na pagsaksakitan ti ulo na. Uray sahanan nga agpanunot.
Bayan nalatan ani tatabadong ti agpanunaw. Anya matam mo na dya kabadungay. Ket no naglaing. First honor ka no, iti grade 1. Day tala nga ti pagibasaran. Ay nas ka na pagtitinulungan mga opisyalis ti solusyon. Ti pan na kamin tinartilinak ken kapya dito'y barangay tayaw. Di mong damagay, tinagapak. Apay kumadamagan. Ket nakita ka kasarsaritam da kapitan ken kwarog dita paraangan da. Napan ko man sinuruan day ka, kapitan. Problemado ka no kay. Imbagak lang arod kan a problemado. Isungarod at tinulungak ang nagpanunot iti solusyon. Ay! Ah, Nuasi natin natured! Na, Rumuartas lang unak! Yay, tanod sa maday agpupukaw ang nabartag. day tangarod kay ti problema ni parentay. Nabartay, ngagpukka-pukka. Naghuray ka man. Nay, papanam ngay. Pinakmantanugan ti salbag. Lastog ka! Anay ko. Ito'y pangakaan na. Apa dinanog ng matan ngay tatabadaw. Unamlan na sino ka, ngagpukka-pukka ba? Abi naglastog kan? Agpukpukawak lang mat. Tikunak lang mat kat sangwendak. Tagkanta kami kuma. Kanya nga agkanta. Ay, isutikayan ko kay baga. Agam dinanog ng matlatan. Nagsakit. Ay, pulong ka kini kapitan. Ay, pulong mo lang! Nay. No kayat mo, kaduan ka pa ya. Kabutan ko, ayan ay ta, kapitan. Kano nalalainga mo, lang nga misaw. Right? Naskan ngagmi-meeting tayaw. Tapag sasaritaan tayo tinasaya at asolusyon ti problema ti linak ken kapya dito'y barangay tayaw. Kapitan, Kasapulan dita kagawad. mangpanunot tayo iti ordinansa. Pagtitinulungan tayo dahito abanag. Uray dagiti tanaw kat tumulong damay. Kapitan, tanod mo day tayo masasidag. Ay, apay nga. Ay, ano day tarupa malimtag? Neko, dinanog ni Tata Badong, kapitan. Apa dinanog na ka? Ada siguro'y naramid mo kalukwan. Nabata ka, kat nagpukpukawak. Hindi kuhan, inasit ganak. Sana dinanog ti rupak. Daytan, impakatan ni kabadong jay bagbaga na din nanugan. Ay, naglukon data akong pare. Malakagawad. Mangpanunod tayo iti solusyon para iti data problema. Adula amin ang meeting. Kung nagtumay, ngagdidinanog tayo langan. Makimiting kami kanu atanaw. Sanayin, kapila nga makimiting ka. Agiinom tayo langan ah. Kunak man no nalaing ka, tatabadaw. Talaga mo ito nalaingat. Diyori agsaludsod ka, tasong batak. Apay ngay nga raud, amadimot day ta insingasing mo nga ramidan tayaw. Agiinom, matitay-tay. Day tangarot ti problema iti barangay. Patsem day kang uncle mo, kapitan. Santo pa anagun, honor iday. Mas dawak, no apay ang nagbalin na kapitan. Kasanaw asaan nga agbalin a problema ti linak ken kapya dito'y barangay tayaw. Katerina nga ada na bartak nga agaapa. Ay, pudnot ako na maray. Rinabiin to pa'y nga dagkikinamat dita sangwanan ti balay may. No anya nga taaya tinasaya at nga aramidan dagiti opisyal. Tapno masolusyonan day ta a problema. Madama ka numat ti meeting day di barangay hall maray. Ay, wen maray. Nasa pangarod anapan ijay ni Inteng. Ha? Maray, asino dyan nakapuraw ang nakakalugaw nga agiguy-guyod iti nakasako di taigid tiwaig? Day, apay maray. Di mo mabigbeg. Kat no ni badong mo day ta. Ha? Iso day ta? Na, anya nga iguy-guyod na nakasakaw? Ay, ingka kitaan ah. Ay, sos. Agibal lang sa matiti basura. Ay saus, apay nga gibelang dita. Kit nagdakkel di nakasurat dita.
Abawal tagibeleng iti basura ditoy. Kunana! Ay, ingka anawaan, Mare. Saan nan sa amabasa, jay nagdakkel akaratula. Amok ti agbasa. Apay asuruan nak. Siyak pa'y may apers honor ti suruan. Kahit no amom ti agbasa. Apay nga raod ang nagibeleng kay ti basura di taigid ti waag. Ha? Agungot ni Kapitan. Ay padasan na ngaong tan. Taong takmay. Naa, awan lat di kar aramidan. Ibagak man ang king katuyang. Nalaingak. Amok ter aramiday. Iso adinak man suruan. Suruam kay day. Tinagun-honor iday. Ay, agsakit na talaga ti ulang. Saan pa nasolbar di problema iti linak ken kapya dito'y barangay. Ada manan agibulbulang iti basura iti igit ti waag. Ada nakakita ni Tata Badong tinagibilang angkay. Manan! Apay, di na makita ti nakasurat akaratula. Sana siguro nabasa Makita tula ang day taong tak. Wine, tapno agnakam. Ay, ala, rugyan yon, tagi waragawag dito'y barangay. Iti oras ti korpyaw. Kain bawal pa iti aglako iti arak no rabi ay. Wanang kay. Apay nakapanimid ka matmarik wanang. Adan samot problema. Ay, ada nga road ka ba dong? Kay kasano ngay maray. Bawal mo't kanong tagilako iti arak. Udumtang tirabi ay. Ay, day tati pampanunutag. Sapay napigsa ti arak alakaw. Ay, awanin na maray. Malugi kan. Ay, saan kumamot ah? Awanan ti customer mo. Kastama ngamin tinapanunot mi a solusyon. Tapno maliklikan dagiti agbartek no rabi eh. At dapay kano curfew hour dito'y barangay. Anya day ta klase a solusyon maray. Rumbang lang dayta tapno maliklikan dagiti agwalang-walang iti rabi eh. Tinasaya ta solusyon dita maray. Agdi din nanugan tayaw. Matirang matibay. Saan mamatatilay bagbagam ka ba dong? No adda na bardag iti rabi. Danugan madagusain tapno maulanta. Madimat ah. No adda lalaban, bayam magdidinanog da. Sumipngutan. Agawid ka kidain. Tama nga no maabutan kay ti karpyaw. Kahit apay no maabutan ak ti korpyo maray. Ay mapanak kini agbartag ah. Mamulta ka. Di mo amuday taya. Ay, di mo padpadasan. No di mo kaya't ti mamulta. Ay, Chip, ni Tata Badang. Nabarbartag. Katnoadan ko review dito'y barangay. Anyat orasan na Adda itay dya pinanawan may. Agungat ni Uncle ka, uno adda madangran akabaranggayan. Sapay kumpari na paimot nga rod ni Tata Badaw. Anya nga tati aramidan tayo, Chip. Sige, intay yawi, DJ Balayda. Imbaglakit din maray. Tada ordinansa ti barangay. Abawalan ti agilako iti arak no rabi ay. Ken ada kurpyo. Isu nga awan ti nabartag anang kursonada ken ni Pari Badaw. Madanagan akmet nga raod, Kapitan. Kat agyaman nakadakwarog, tainyawid da ni Badungkaw dito'y balay may. Ay bagbagaam ni Badung Mau. Ipalawag mo nga dandag iti ordinansa anaskan asurutan. Uwan, Kapitan. Ken ibagam kan ko na bawal ta kibulang iti basura iti igitiwaag. Matiliwak laang pagmultaan. Mas pasinsya ak laang gaputa kumpare. Mayaten, Mare. Natalnan da iti barangay tayo. Nangruna iti rabi, tawanan nagtagbarbartag. Madlaw kumot day tamaray. Hanggang kasano kayo nga aglaklakaw. Bawal moten ti arak iti rabi eh. Kahit anyangay nga road. Surutan no anya ti ordinansa. Mayat matkit de, taawanan ti agwalang-walang no kasta arabi eh. Gapo iti curfew. Nilaang mat kabadong tinaturid nga agwalang-walang. Win nga rod, Mare. Saan na nga tangaan mo nga addan ordinansa ti barangay? Diyak mo mapantupi aginom iji ili. Santo agawid nabartag. Igaggagaran nan samot, Mare. Kayat nan sama ungtan.
Ay, sa balay, no makaungat ni Intay. Wala, amok day tamaray. Oray lagasok diabot ti agong kanlapayag na. Ang mamad gaya, marikwanang. Apay asaan ka naragsak ba daw? Natalnan to'y barangay tayaw. Awanan dagiti nabartek nga walang-walang itirabay. May met-met lang no sinurot na dyan na panunot ko a solusyon. Nga din nanog dagiti nabartay. Nakapanunot dan itinasaya at asolusyon. Apay nga ipilit mo day tadakas asolusyon mo. May mayat nga ruday jay. Ay nagkulit mo dato yan. Ay, agtala ka! Awan pa'y sirbi jay kunam analaing ka. Dakas ti kargata panunot mo. Barangay, kita mo. Anya ti kita at. Ijay igit ti waig. Ni tata ba daw? Agiguyod man na iti sakaw. Aywan. Mapan man na nagibon lang iti basura. Ay, sitaan taman. Kaslo'y pakpakita na ka. Ti aramidan na. Ay, aglablabasin day ta akong pare. Ay, asit gakman. Hey! Pare! Apay paray. Basuran samot day ta iguyod mo. Way, kita pa aya. Ay, multahan kan san. Bakit kita mo dito nagdakil akaratula? Ayan na di karatula. Day taman ni. Tangadam gamin Anyaya tinakasura dita. Na, kunak manunalain ka. Apay, di mo mabasa. English nga raw paray. Kat medyo nakapuyak iti English. English ayamit. Kaya't mo tabasa parakan ka. Sige, basahin man. Bawal ti agibulang iti basura ditoy. Aya. Awan pa sirbim apos, unor akong kunam. Ipaspasikat mo. Di mo amo abigbigan ti ordinansa ti barangay. Malay, agmulta ka. Ay, kumpare nak. Pagmultahan na kiday. Agmulta ka, wala community service ka iti makalawas. Ay, di nakman angawin iti kasta. Ay, agmulta ka. Awan ti kumpa-kumpare kanyak. Nukalokwan ti naramid mo. Dayta, tibagbagakan ka ba daw? Ha? Anya ngay ita? 5,000 timultam. Ay, ikan na ko na ti pagbayad ko tuyang. Ay, Awan kwarta. ha? Makamukang agbirok iti pagmultam. Idi pa'y labagbagaan ka. Ngampulos nga awan dengdenggam. Tagin lalaing kamot salbag kakitday. Ayun ay matikas to'y abiyagin aya. Pangalang iti pagbayad ko iti multak. Ay, makamo ka na iti biyag mo. Ay, tatabadong. Day takot ngamin. Tadi mo amo asurutan ti ordinansa ti barangay yo. Awan serbi ti kinalaing mo. Simple la paganurutan, di mo pa'y matungpal. Ala, sige. Ditong tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jofer Anas Basit. Sound effects June Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.